Muka video kamene tidzikaonera limodzi pa screen pathupo kamene koto ndizoti kakuonetsa ndekuti a Joseph Mwanamveka kulandira thandizo kuchoka ku banki ya Ecobank. Ndithu tikuthandiza kuti ndalama ibwana tikufuna zonena kuti ithandizireko makamaka anzathu amene avutika ndi njala. Itwe ndalama zingati aitifotokozetu motere kunena kuti dzulotu banki ina yomwe imatchedwa kuti Ecobank kunoku ku Malawi yathandiza boma la Malawi ndi ndalama zokwana 175 million Malawi kwacha kuti zipitetu zikathandize anthu amene anakhudzika ndi njala komanso ndekuti mwina ngozi zogwa mwadzidzidzi kusefukira kwa madzi mphepo za mkuntho mpaka na ndekuti tikugumula manyumba kusasula manyumba. Anthu amenewo akuona kuti athandizidwe ndithu ndi kandalama kamene kakuti mwina make musatokhaliratu pa zero yayi. Ndi mene apereka ndalama imeneyi makamaka wapampando wa bodi ya banki imeneyi ya Ecobank a Simon Nsefula amakamba zonena kuti ngati iwowa a Ecobank amazindikira zonena kuti pali kufunika kuona kuti ngati pagwa mavuto ndeti zikhala limodzi kugwirana manja kuti tithetse mavuto amenewo osati kumangosiyirana ndi kumangonena kuti awo azoona zagwera zawo zimenezo. After all iwo ndizoona kuti agogo awo ndi agogo athu sanadziwanepo lompang'ono pomwe ndefe amene sabale athu sitikuwadziwa santundu athu samene aziona aya kuna kuti mafunika zoona kuti tizibwera tonse pakamodzi basi to ndikuthandizana kuthana ndi mavuto amene atigwera. Apitirizabe kufotokoza kunoti izi zindiyoti Ecobank yachita zotere komabe ndi zofunika zoona kuti mabungwe osiyanasiyana kani mabanki osiyanasiyana anthu osiyanasiyana amene ali ndi kuthekera angabwerenso ndikuthandiza chifukwa ndikuti ntchito ilipobe yoti anthu ochuluka akufunika alandire mathandizo makamaka ku nkhani ya mavuto amene akumana nawo chifukwa cha kusefukira kwa madzi komanso ndikuti ngozi zogwa mwadzidzidzi kuzaphatikizaponso ndikuti njala yomwe ilipo. Anyways kubwera ndikuti a Joseph Mwanamvekabe mukuziwabe munthu kulandira zinthu mayenera uthokoze mathokoze kunoti ndoyamika kwambiri kunoti ndikuti banki imeneyi yathandiza pamenepa komanso ndikuti khangati pali kugwirana manja kumeneku zomwe ndizofunikira kuti anthu amene ali m'mavuto osiyanasiyana kuphatikizapo njala akhale ngati akokedwe fandeti alipodi anthu ochuluka ndithu. Ndi malingananso ndi Mwanamveka amafotokoza kunena kuti pano patu ndizonena kuti ndalama zimene zikufunikira kuti anthu amenewa athandizidwe mu dziko muno kuti mwina mwake moyo ukhale ngati bwala nkonene ndalama zokwana 209 billion Malawi kwacha. Ndi magayi we're talking about billion eti ndi ndalama imene apereka wa Ecobank ni ndalama yambiri 175 million si ndalama yamasewera kwa ndikuti ukaiwonano kuti muchotsere ku 209 billion ujamuona zonoti ili kutali kwambiri komatu sizoti tikunyazitsa ndalama yochuluka mwene ulumbuti ndipaseneyo 175 million sinditaenepo ndakhupuka mene ni ndalama yochuluka iti. So we're not trying kuona kuti ndalama ndi yochepa komatu tikaona kuti ndipakufunikirabe anthu ambiri kuti athandize awa Ecobank achita gawo lawo nanga kodi anthu ena apanga motani. Tinaona First Capital Bank inapanganso chimodzimodzi inathandizaponso zomwe zimafunika choncho situ za National Bank inathandiza situzo komano First Capital tinaona zimafunika zizikhala zonse taonoti ndalama imwe kufunika ndimene 209 billion Malawi kwacha koma ndikuti ndalama zomwe asonkhetsa amene wawa Mwanamveka boma lasonkhetsa kukwanitsa ndalama kupeza ndalama zokwana 150 billion Malawi kwacha. So kuperewerabe mabiliyoni ochuluka koma ndoti akwanisabe kusonkhetsa ndalama zomapitirira half ya ndalama zimene zikufunikirazo eti ndalama zofunika 209 billion ndalama zimene asonkhetsa 150 billion zomwe ndikuti we are moving there tikuthamangira kumene koko ndithudi. Kani zosangalatsa kwambiri kunena kuti these guys they are working achina Mwanamveka ndetakhatu kamba mmene agwirira ntchito zoti magama ngogwira ntchito zawo ya silent rate so ngatiso kono kuti Mwanamveka kuyendera kuti panopa kupano ndekuti akupanga zinthu ndithu kumapangisa zinthu kuti izi zisintha chaposa chitapompa mapanga cheka kuti inflation yeti katundu amatika yawatsika kuso mtengo choncho
inflation rate machoka ndikuti pa 26% kuzafika pa 24.9%, yatsikaso ndi 1%, zomwe ndi zabwinobe. Tikamaka pachoncho ayiwe katundu anakakwera benyanchani yayi komano tentizinerani chilungamo eti aside of kunena tino zinthu zino ndi zina mwina zimapezekabe mitengo ina kali kuonekabe ngati chimozimozi zina komabe chakudya chatani chatsika mtengo fa chakudya chikatsika mtengo ndi amene inflation so yapezeka kuti ikutsika ndeti zikhala basi ndikumaninabe kuti pali zina zakedi zomwe zikuchitika. There are some changes ngati munapanga nota I don't know komano there's a feeling of stability somehow. Osati kunena kuti ndika stability kukhazikika komano pali ka stability zinthu zamba kukhazikikabe choncho eti kumakhala pasi no mtimawo kumakhazikika chabwino ngati sizinakhazikika kunja koma mtimawo kumakhazikika kuti apa tikuoneka ngati kunoti tikulowera kwina kwake kolongosoka nokonena kuti no pang'ono ndi pang'ono tizitolera zomwe zimafunika ndi zimenezi. Anthu aziona kunena kuti tayika atsogoleri natsogoliwa akutithandizira kupangisa zonena kuti mwina mwake miyoyo yathu izisintha. Osati no tsiku linalilonse anthu azikhala ndi kuti no basi ali njenjenje kuti mawa zikhala bwanji nanga kuti zikhala motani no chaka cha mawa tifika zinthu ngazizo komana fanzi kugwira ntchito ndi kukhazikitsa zinthu zomwe ndizopatsa chidwi. Ndi apa tinene chani apa choyamba zimene tinene nchonena kuti Ecobank yatithandiza, First Capital yatithandiza, kodi inde kuti FDH sitithandiza kumamenyererabe osamangokhala kumamenyerera mwina avako nkuvunga koso nawonso kuyandika 100 million kodi FDH nde kuti isatigwira kudzanja nanga kodi amati MSB Malai Savings Bank kodi nangati kutino so kawe ndi mabanki ochuluka kunoko muti bwanji kodi simutigwirako manja mungotisiya chonchi yayi siri kunazo notino ayire kumva ngati kuti ni mandate yayi koma ngati nangakwanise kutithandiza I think ife will be so much happy and will highly appreciate this zithandiza Malawi. Mabusiness aku Malawi musamangopanga ma profit basi kuzigwisa ntchito Malawi koma kodi no are you able to give back to the community chifukwa this is part of giving back to the community kubwezeraro ndithudi ku mtundu wa Malawi kumene kwachokera zinthu zija chifukwa ndifeyo be amene timatenga ndalama zathu nkukasiya ku banki kuja ina banki kumazitenga kumakazipangira ma business chani kumazipange invest here and that timakhala ndalama zonde zathu tikakasunga kumene koko. So kodi muzingoti yang'ana pamene tikufa kapena you can step in and say not okay yeah timapanga business ma profit koma ulendo uno uzikone ngati atenditengene ka profit kakathuka tathandizire koso anthu kuti mwina mwake miyoyo yawo ikhale ngati ikusintha. Usati basi always ndekuti no kumango peziko zori mukungopangira chuma ndalama zathu zoweti kupasani muzipangira chuma koma you can't even give back to the community. This is part of saying thank you. Pali partnership pakati pa inuyo ndifeyo timagwira ntchito imodzi ndese tingakuloleni kuti mugwe m'mavuto simafunika tu zizikhala chonchi. Anyways kungoyankhulare mafuna kumamenyerera osamangokhala yayi kumapyepyezera ndithozi kuti mwapatsaka pressure kufuna athandize ndithudi akuti achiyamba mndilole kuti ndithokoze Ecobank fwale watipasa ndalama 175 million kwacha zomwe ni ndalama zambiri. Ndalama izi zabwera pa nthawi yake chifukwa nthawi yanjala sinathe kwenikweni ndikudziwa kuti kuchokera pano mina kukafika March mapeto kapena kumayambira kwa April kukafika deusa tipereke chakudya kwa Malawi. Choncho ndalama zimene zitithandiza kuti anthu amene akufunikira chakudya tiwapasi. So ndiwathokoze Ecobank chairman yawo Mr. Sefula komanso managing director Mr. Fuduo komanso management yonse ndi staff ya Ecobank for that thandizo imene atipasa. Fanda asimikizire Ecobank kuti ndalama zawo zikuya ntchito tionesesa kuti ndalama zimene zipite kuyenera kuti kwa iwo amene akuvutikira chakudya ndalama zimene zafikire. Kachiwiri ndifuna ndiwasimikizira Malawi kuti ali ndi president Professor Gabriel Mutharika amene akuzuwa mavuto a Malawi amene cholinga chake ndifuna kuti akonze dziko lathu kuti Malawi wina aliyense athe kumva kukoma. Ifake mukuona kuti president athu aisesa kuti chakudya mtengo wa chakudya usiki wachoka pa 100,000 pano pati kunena za 40,000.
zomwe zili zabwino. Amalawi ndikuti aliyense panopa akupeza chakudya. Palibe amene wafa ndi njala kapena tamva kuti wina wadya chiteze kapena wadya nyika, palibe. Komanso mukapita kwa Dimark, ndifakiti kwa Dimark palibe amene akupita so kwa Dimark kugula chakudya. Sonza kuti Amalawi ali ndi chakudya. Zimene a president athu amafuna. Komanso ndiwasimikizire chifukwa ndikuziwa ambiri alimi akudandaula kuti chimanga chikusika mtengo pamene mwina fetereza komanso mbewu mwina amagula modulapo. Ndiwasimikizire kuti nawo ndi cholinga cha boma kuti tisiseso mtengo wa zipangizo zomwe zimagwisa ntchito alimi kweni fetereza komanso mbewu. Izi tipanga bwanji? Pali njira zingapo zomwe tifatisatire. Choyamba tifuna kuti fetereza zipangidwa mremo. Uziwa kuli makampani a private amene ali akuyamba kupanga fetereza. Komanso tili ndi kampani yayikulu imene ikubwera kusudo pompano. April ndatu anayankhula msona muti kuti afuna kuti tikhale ndi kampani. Kusudo pompano muonanso kampani ikubwera. President azapanga announce kuti kampani imene yafika tizipanga fetereza. Kachiwiri tifunanso tisinthe magulidwe athu a fetereza. Tifuna tisese kuti fetereza tizigula kumene ali wochipisisa. Tipanga ndondomeko zilipo kuti zimene ziziteke. Komanso tionesesa amene amagula fetereza azigula kugwirisa ntchito official exchange rate ya mabanki osati parallel rate kapena ya black market. Akagwisa ntchito black market ndikuti fetereza atani akaodula. Tionesesa kuti agule. So ndiwasimikizire alimi kuti musadandaule iyayi, boma likuziwa, apelenda akuziwa kuti mtengo wa fetereza komanso mbewu lokwera. Komanso even labor tionesesa kuti zimene zisike andizisika kusudo panopa. Komanso nkhale mbewu tawapempha asidiko na kampani ena kuja kuti kuyambira chaka chake chino ayambe kupanga mbewu mara muno. Sitivomera kuti zichokera kunja. Tionesesa kuti zimene ziziteke. Kuziwa ambia akudandaula. Choncho mutiyoleso kuti ndithokoze madonors athu, ndithokoze private sector, ndithokoze Ecobank na mabanki onse. Kuti a president athu atapempha atapanga declare kuti kuno kuli njala. Ife timafuna 209 billion. Maife tikunena pano tapeza pafupi 150. So nza kuti ndama zomwe zasowekera kuti pano pati muna tizi pafupi ndi 60 billion. Ndiye chocho ndiwathokoze madonors athu, thokoze mabanki mwaso private sector. Ntchito yabwino imene agwira kuti thandiza boma kugwira manja ndi boma kuti Amalawi asavutike. Chocho ife ndothokoza.